Aɣmis n wass-agi, 18 nuvember 2014, ad t-id-nebdu s yiwet n tikli i d-yellan di tṣebḥit n wass-agi-ni, di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, anda wid i d-yekkan, mbeɛd mi d-teffeɣ yiwet n tiɣri sɣur l'initiative citoyenne i yessawalen akken ad d-yili uḥbas ɣef lxedma n wass-agi-ni, akk d tikli-agi-ni, yessawel-d akken ad yeṭleb tlata temsal. Tamezwarut, yeṭṭalab akken tutlayt n tmaziɣt ad tuɣal d tutlayt tunṣibt di tmurt n Lezzayer. Tis snat, yeṭṭalab akkenni lɛuqubat i d-yersen ɣef JSK mbeɛd imi yemmut uleɛɛab Ebossé, ad ttwakksent lɛuqubat-agi-ni sɣur la FAF. Ma d tis tlata, yeṭṭalab akkenni leɣramat, ad ḥebsent leɣramat i d-itteffɣen ɣef ikumersiyen d wid iqeddcen i tdamsa di tmurt n Leqbayel. Ihi tella-d tikli-agi-ni, akka d-tettwalim ttṣawra-agi-ni di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Tura ad ken